Selles videos vaatame lähemalt töövahendeid, mis on koondatud mock-up and mesh-baani peale. Nii nagu ka nimetus ütleb, me leiame siit töövahendeid, mis võimaldavad meil olemasolevaid töölehti või siis 3D vaateid jooniseid varustada märkustega või mõõta sealt midagi. Me oleme TVG TrueView baasil tuttavad töövahenditega, mis siin Design Review tarkvaras kuuluvad mesh-baanile või siis tahvlile. Ja näiteks võime proovida siin kohe kasutada töövahendit Lengths. Enne aga, kui ma klikin mõne mõõtmist võimaldaval töövahendil, peaksin ma kontrollima ühikusüsteemi. Ühikusüsteemi ma saan kontrollida, kui ma klikin siin Mesh peal ja võtan siit 2D Units and Scale. See on hetkel aktiivne sellepärast, et mul on hetkel aktiivne 2D joonis. Klikides selle 2D Units and Scale peal, kuvatakse mulle lisalt dialoog ja siin saan ma määrata, mis ühikusüsteemis on see joonis tehtud. Antud juhul ma tean, et see on tehtud millimeetrites, nii et see jääb paika. Ja teiselt poolt ma saan määrata, milliseid ühikuid ma tahan lasta kuvada. Kas siis millimeetrites, aga võib-olla soovin hoopis meetrites näidata seda. Sellisel juhul jagatakse see mõõdetav mõõt siis tuhandega läbi. Nii et võin siit siis valida erineva ühiku. Mul on võimalus ka siin tehtud muudatused salvestada edaspidiseks, ehk siis kasutatakse vaikimisi väärtustena, kuid kuna mina kasutan Design Reviews erinevates skaalades jooniseid, mõned on millimeetrite skaalas, mõned on meeterskaalas, siis ma ei hakka seda siin muutma. Olles selle paika pannud, ma saan veel vaadata, mitu koma kohta ma tahan esitatavatele väärtustele, nii et tekkimal siin hetkel on 0, aga võin panna selle automatic, tarkvara ise konfigureerib seda või siis võtta siit 2 koma kohta, 3 koma kohta ja nii edasi. Olles selle paika pannud, ma klikin siin OK nupu peal ja nüüd siis Lengths töövahendit kasutades saan valida ühe nurgapunkti. Pangem tähele seda, et hiire kursoril all tuntakse ära siis neid objekte, nii et saan liikuda mööda seda olemasolevat joont ja seda tänu just sellele, et home baani peal sai korra mainitud ka view alt me leiame valiku snap to geometry. Kui siit see linnuk ära võtta, pangem tähele seda, et nüüd ei tunta ära hiire kursoril all olevaid objekte ja me ei saa nii-öelda kinni haarata nendest. Kuid juhul kui on siin linnukene snap to geometry, ma saan mõõta mingisugust serva väga lihtsalt ja mõnusalt. Hoides all vasaku tiire nuppu, ma lihtsalt tirin nüüd teise punkti, kuhu seda mõõdet tahan saada. Lasen seejärel hiire lahti ja lisatakse siis see mõõde nüüd siia eraldi graafilise objektina. Kui ma tahan seda siit pealt ära nihutada, siis ma valin selle ja tirin ta lihtsalt teise asukohta. Aga oht on siin selles, et ma võin teda siis nihutada nii üles alla, kuna tegemist on lihtsalt peale joonistusega, siis seda mõõtu ennast me ei saa niivisi muuta. Muuta saame ainult siis, kui me valime selle punkti siin ja tirime teda väiksemaks või suuremaks. Juhul kui ma lisan märkuseid selliselt läbi mock-up and mesh-baani, lisatakse need omaette baanile, mock-ups. Me oleme varasemalt vaadanud baani list view, kus siis on lahti võetud TVF joonis erinevad vaated, nii 3D kui 2D vaated. Oleme vaadanud ka model baani. Juhul kui me oleme 3D mudeli vaates, siis me saame siin läbi selle baani üksikuid objekte valida. Ja nüüd siis tuleme mock-ups baani juurde. Ja see mock-ups baan hakkab sisaldama siis kõiki meie poolt lisatavaid märkuseid. Ja et me saame neid hiljem ühe kaupa valida, neid kustutada, neid kontrollida. Lisaks mõõtmistele on olemas ka erinevate tekstiliste kirjete lisamise võimalus, aga ka siis lihtsalt esile tõstmised. Esile tõstmised on siin siis draw baani peal ja erinevad kirjad ja viited on siin callouts baani peal. Klikides näiteks mõne klassikalisel callouts töövahendil rectangle, saan siis näidata siin kõigepealt viit joonena, millele tahan tähelepanu juhtida ja panen siia siis vastava kirje märkuse. Seejärel klikin juba kuskil joonise teises punktis. Ja ka see märkus lisatakse jällegi siia nimekirja mockups. Ma võin vaadata nüüd näiteks hoopis pindala, võtan siit töövahendi aaria ja saan klikkida nüüd nendel üksikutel punktidel siin, et teada saada mind huvitavat pindala. Topelt klõps viimasel punktil fikseerib siis selle pindala ja jällegi ka see pindala kuvatakse mul siin märkuste nimekirjas. Seda pindala näidatakse mul hetkel ruut millimeetrites, sest ühikusüsteem on niivisi valitud. Kui ma mingil põhjusel tahan seda näha näiteks ruut meetrites, siis ma võin seda teha nii, et võtan siin Mesh alt 2D Units and Scale ja võtan siin Display Unit sektsioonis nüüd hoopis meeter. Okei, mõistagi muudetakse ära nüüd olevat mõõtude ühikud, siin siis 7 meetrit, siin siis 15 ruutmeetrit. Siin me saime lihtsalt näidata seda, et mis mõju on 2D Units and Scale dialoogil ja Display Unit sektsioonil, et jagatakse mõõdud läbi. Panen uuesti tagasi millimeetrit. Okei.
Olemasolevatel graafilistel objektidel võib siis olla erinev kuvaesitus, seda me saame muuta siin formatting paani peal. Ja sõltuvalt sellest nüüd, mis objekti liigiga on tegu, ma klikin siin korra sellel noolega nupu peal, mis liiki objektiga on tegu, saan ma siis teatud parameetrid muuta, teatud parameetreid, aga ei saa muuta. Nii et neid, mida ma ei saa muuta, on hallil taustal, need, mida saan muuta, on siis hetkel hüpikmenüüdest näiteks valitavad. Näiteks selle pindala juures ma saan määrata, mis on teksti suurus, panen võibolla, et soovin näha seda 20 punkt ja võibolla, mis on selle läbipaistus. Samas, kui ma võtan selle teksti objekti siin, siis teksti objektile on mul võimalik määrata siin nupp sisse bold, lisaks teksti värvi tooni, võibolla tahan hoopis seda rohelise tekstina näidata. Ja kui mul on lihtsalt graafilised objektid, näiteks on siin tavaline joon, line, joonistan siia mingisuguse joone, ma seerel valin selle joone, siis joonele ma saan anda omakorda paksust, vastavalt sellele siis kuvatakse seda ka siin graafiliselt, mõistegi värvitooni ja nii edasi. Nii et need on sellised klassikalised objektide redigeerimise sätted, mida me leiame sisuliselt ka tekstiredaktoritest. Nii et siin võib võibolla veel esile tõsta rectangle highlight, et tahan mingit osa esile tõsta läbi paistva aknaga, ei taha siia midagi sisse kirjutada. Saan lisada ka lihtsalt teksti, textbox või mingid pilvekesi, nii et tasub need töövahendid, mis siin on vaikimisi välja toodud, siis üle käia. Kõik märkused lisatakse siis veel kord siia markups paani peale, nii et iga teostatud märkus on omaette rida. Ma saan siit nimekirjast neid valida. Juhul kui need märkused paiknevad erinevatel lehtedel, antud juhul paiknevad need kõik märkused siis ühel lehel, mille nimeks on 3D joonis plaan. Kui ma lähen siin list view peale ja teen näiteks mõne märkusega mõne teises vaates, näiteks siin vaates, võibolla mõõdan siin katuseharja. Need vastavad märkused nüüd eristatakse see läbi, kui ma klikin nüüd markup peal, tuuakse välja nüüd omaette vaate nimi, ja siia alla hakatakse koguma siis sellel vaatel olevaid märkuseid. Ja see pluss on ka see, et ma saan nüüd hüpata erinevatele märkustele erinevates joonistes siin läbi selle nimekirja. Nende märkuste eesotsas on olemas tabaluku ikoon, ehk siis kui ma soovin kindlustada seda, et ma kogemata seda märkust ei nihuta, siis ma võin panna selle lukku, näiteks olles valinud eelnevalt selle mõõdu, panen tabalukus selle kinni, siis ma ei saa kogemata ka seda enam siit paigast ära nihutada. Kui ma tabaluku lahti teen, siis ma saan seda jälle nihutada. Teises veerus on siis siin näha vaikimisi hallil taustal sellist linnukest. Nüüd need tähistavad seda, et kas selle märkusega on tegeletud, kas seda on arvesse võetud. Ja seda me saame konfigureerida siin alumises osas. Ühelt poolt me näeme siis, kes selle märkus on teinud. Siin näidatakse Windowsi kasutaja nime ja kuupäeva. Lisaks on võimalik siia märkusele juurde ka laiendatud kirjeldus. Me näeme seda märkust ise, mida näidatakse siis siin paani peal. Saame seda muuta. Ja hüpikmenüüst staatus me saame öelda, kas siis meil on küsimus läbi selle märkuse, et palume näiteks kellegil seda kontrollida, saadame digitaalse joonise ülevaatamiseks. Teine inimene siis laeb alla ka selle sama tarkvara, tasuta tarkvara ja vaatab seda joonist ilma, et peaks siis e-kirjast näpuga järge ajama, mida me küsime ja kõrval hoidma lahti ka joonist. Siin me saame siis tähistada, kas tegemist on question, antud juhul siis asendatakse see küsimärgiga, või siis for review, näidatakse sellise sinise kaarnoolega, või siis hoopis done, sellisel juhul näidatakse rohelise linnukesena, ehk siis selle märkusega on tegeletud, sellega on nüüd korras, aga me ei taha seda siit ära kustutada, et ta jääks ikkagi veel siia alles. Seda funksionaalsust tasub kasutada ka selleks, et kui me näiteks järgmine päev naaseme selle konkreetse joonise juurde, siis me saame vaadata, et aha, selle märkusega ma olen tegelenud, sellega ei pea enam tegelema, siin on roheline linnukene, selle ma olen juba järelpärimisele saatnud, nüüd jätkan sealt, kus on näiteks need ülejäänud hallid linnukesed, et kontrollida midagi või parandada.